Governu halo preparasaun intensiva ba selebrasaun tinan 50 proklamasaun independénsia iha territóriu nasionál. Daudaun ne'e governu hala'o hela preparasaun intensiva ba selebrasaun tinan 50 proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha nivel nasionál, munisipál no postu administrativu sira. Tuir portavós governu, loron proklamasaun independénsia tinan ne'e sei selebra iha munisípiu sira, inklui RAEOA, ho nune'e daudaun ne'e governu halo koordenasaun ho autoridade munisípiu no postu sira hodi selebrasaun ne'e la'o ho di'ak. Agora daudaun, tanba Komisaun Organizadora ne'e prezidente mak Ministru Administrasaun Estatál mai, intensivu loos konsentra ba selebrasaun iha nivel nasionál nian, i mós koordenasaun intensivu ho PAM sira iha munisípiu hotu-hotu, inklui RAEOA, mós administradór postu sira para selebrasaun iha nivel nasionál, nivel munisípiu, no mós nivel postu administrativu, koordenasaun direta ho señór Ministru Administrasaun Estatál. Portavós governu ne'e esplika, selebrasaun tinan ida-ne'e importante tebes iha istória Timor nian, tanba ne'e governu sei envia mós konvite ba alta entidade sira husi país amigu sira hodi partisipa iha selebrasaun ne'e. Ha'u labele adianta buat ruma, mas em princípio, ne'e tanba selebrasaun ba 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste nian. Entaun, Komisaun Organizadora envia konvite ba alta entidade sira husi país amigu sira. Ha'u seidauk bele konfirma, imi bele husu señór Ministru Administrasaun Estatál sobre alta entidade sira husi ita-nia país amigu sira, hira mak konfirmadu atu mai partisipa. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e preparasaun ba selebrasaun tinan 50 proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha Palásiu Governu no Tasi Tolu kontinua la'o. Iha munisípiu Dili sei hala'o mós espozisaun iha Tasi Tolu antes loron 28 fulan Novembru. Antes ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha loron 8 fulan Outubru aprova ona tema jerál ba selebrasaun tinan 50 proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste mak "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro". Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.